Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bazı telefonlardaki zil sesi sorununu göstereceğim. Öncelikle ben size bir göstereyim. Ayarlara giriyoruz, ses ve bildirim. Daha sonra telefon zil sesine geldiğimiz zaman normalde Android telefonlarda işte şu sağ alt köşede veya üst köşesinde ekli olur. Girersiniz müziklere, eklersiniz değil mi istediğiniz zil sesini. Ama bazı telefonlarda böyle değil arkadaşlar. Mesela benim telefonum. Benim telefonumda yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu müzikler, şu benim seçtiğim zil sesi hariç diğer müzikler sadece. Bunun nasıl yapıldığını ben araştırdım arkadaşlar. Genelde video çekenlerin %90'ı S-dosya yöneticisiyle yapıyor. S-dosya yönetici gereksiz bir şey arkadaşlar. Aynı şeyi dosya yöneticisinden de yapabilirsiniz. Giriyorlar S-dosya yöneticisine şey atıyorlar. Ringtone'si atıyorlar arkadaşlar. Aynısı burada da geçerli. Bakın arkadaşlar ben size göstereyim şimdi. Müziği indiriyoruz arkadaşlar. İstediğiniz müziği. Buradan müziğe gireriz. Ondan sonra telefon zil sesi. Kopyala. Arkadaşlar bir geri yapalım. Ondan sonra burada ringtones var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya gireriz arkadaşlar. Ve yapıştırırız. Gördüğünüz gibi. Buraya gelir. Mesela ben göstereyim arkadaşlar şimdi. Ayarlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar benim zil sesim var. Ondan sonra gerisi yok arkadaşlar. Kendisi. Şimdi başka bir zil sesini koyalım mesela ben oraya. Siz de görmüş olursunuz hem de. Müzik arkadaşlar. Mesela söz. Söz dizi müziği. Böyle arkadaşlar diyor. Ondan sonra geri alalım. Ringtones yapıştır. Tekrar bakalım arkadaşlar gelmiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar söz dizi müziği gelmiş. Yani bunun kolay yönü böyle arkadaşlar. Hiç boşuna S-dosya yöneticisiyle boş yere alan kaplamasına gerek yok. Ha şöyle bir şey var. S-dosya yöneticisi gerçekten güzel bir program. Her işinize yarayabilir. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.